Jæja, Margrét. Til hamingju, þú ert nýtekið við sem formaður körfuknattleiksdeildar Skallagríms. Já. Hvernig leggst verkefni í þig? Takk fyrir. Verkefni leggst ágætlega í mig. Ég held að þetta verði gaman, ég hlakka til. En hérna klárlega krefjandi vetur framundan. Svona stilla saman strengina og hérna finna þess út úr því að gera þetta í sameiningu. Og það stefnan hefur svolítið verið sett. Við sitjum hérna í Skallagrímsgarði á Þjóðhátíðardaginn sjálfan. En ég búið að skrifa undir í hérna samning við tvo stranghæðilega borgnesinga, unga og efnilega. Þetta línan? Verða það heimamenn og grasrótin sem fer að blómstra? Já, það sem við erum að reyna að gera núna að búa okkur til stefnu, svolítið fram í tímann. Og með því viljum við tryggja að við séum að byggja upp á heimamönnum, byggja upp yngri flokkana og ná krökkunum upp í efri flokka. Þannig að við getum verið með bara lið, hérna, Skallagrímslið. Og kalladeildin hefur verið að gera það núna. Þeir hafa verið að ná í stráka, bara, já, eins og þú segir, stranghæðilega borgnesinga. Og það er bara mjög ánægilegt. Og þannig ætlum við að reyna að keyra næsta vetur. Og einmitt, og þetta svona, þetta slær við einhvern streng í hjarta heimamannsins þegar maður sér. Já, svo sannarlega. Og ég held að hérna, það sé allir, geti allir verið ánægði með þetta. Já. Og, hérna, og þetta sendir bara línuna það hvað við ætlum að gera til framtíðar. Nú ætlum við að hjálpa stað, við ætlum að standa saman og við ætlum að byggja upp lið sem við getum bara verið stolt af. Já. Við eigum aðeins lengri land kvenna megin og við þurfum bara að nota beitingur aðferðum þar, aðeins öðruvísi heldur kannski kalla megin. En hérna, til framtíðar að þá alveg sama stefnan. Já. En hérna, aðeins núna nokkur ár þurfum við svona að sætta okkur við að við keyrum ekki heima fólki. Nei. En hérna, en það markmiðið. Já. Þetta stór skemmtilegt. Við hérna hlökkum til að mæta í fjósið og öskrur okkur lungun. Þetta verður þú ekki, er ekki formanns, skildum að ekki á formanni? Jú, alla leiki. Alla leiki, úti og heima. Já, og við... hérna, ég bara hlakka til þetta reyns. Ég hérna, er ekkit vissum að vera auðveldur, en krefjandi. Og allt sem að hérna, það er raun ekkit gaman eða hlutnir eru auðveldir. Við þurfum bara að keyra á þetta saman, hjálpa stað. Og þannig gerum við þetta. Þannig ætlum við að gera þetta og við þurfum fólkið okkar til að mæta á pallana, við þurfum að hérna, virka alla til að hjálpa okkur og þá verður gaman, alveg klárlega. Ég ætla að standa bakið á þér og ykkur, þínu fólki. Já, takk fyrir. Takk að það kærlega fyrir, hlakka til veitursins. Takk fyrir, sem við leiðis. Jæja, strákar, velkomnir heim. Þið eruð nýkomnir frá Kóngsins Danmörku. Segðu okkur aðeins, hvaða ævintýri var þetta? Já, við sem sagt, við fórum út í svona eftirskóla. Sem Danirnir fara í eftir grunnskóla til að taka sér svona eiginlega árspásu frá námi og stunda þá áhugamál, íþróttir eða eitthvað svoleiðis með fullum krafti. Og já, ákveðum að fara út í þetta bara að leika okkur og bara sjá hversu langt við gætum náð þarna í deildinni. Og þetta er semst ekki menntaskóli svo við þekkjum hann? Nei, þetta er eiginlega meira bara tíundi bekkur eða eitthvað. Jú, þeir fara í þetta sko fyrir menntaskóla og eftir grunnskóla þannig á milli til að taka sér raunin bara pásu. Já. Og undirbúið sér betur fyrir framhaldsskóla. Já, og þið farið þarna og þið farið til að fyrst og fremst til að spila körfubolta, eða ekki? Jú. Og hvernig var upplifunin að dönskum körfubolta? Eru þeir kunnaðir eitthvað? Já, þeir eru fínir. En hérna, fótboltinn er svolítið stór að í Danmörku. Þannig þeir voru ekkert voðalega margir. En ég myndi segja að íslenskur og danskur körfubolti sé svipaður. Allavega í okkar aldursflokki. Já. Og þið spiluðu þarna fyrir skóla sem hét hvað? Eftirskólinu í Nýborg. Og hvar er þetta staðsett? Í Nýborg. Á hvað eigum við það? Það er hérna á Fjóni. Á Fjóni? Já. Og þið spiluðu þarna, þið spiluðu fyrir lið skóla hans. Já. Og hvernig gekk ykkur? Ég meina við unnum meistarann sko. Og lentum fyrsta sæti í playoffs. Það gekk bara mjög vel. En þið eru Danmerkur skólameistarar í körfubolta? Það er bara danski meistarar. Eða danski meistarar? Þetta var bara danski meistarar. Þetta var sjálfsögðu. Og það kom ykkur á stærra mót, eða ekki? Jú, við fórum sem sagt í undankeppni, bara í haust, ekkert tímann í október, að komast á hérna, heimsmeistaramót skólaliða. Og við hérna unnum það þannig við fórum til Grikklands páskana og spilum þar á mjög sterkum móti sem hérna öll bestu skólalið og heiminum komið á. Glæsilegt.
Og nú erum við komin heim og þið eru hérna þessum fallega þjóðhátíðardegi. 75 ára afmæli lífveldisins, við stöndum í Skallagrímsgarði. Þið eru nýbúnir að skrifa undir samning við Skallagrím. Hvernig líst ykkur á veturinn hérna? Ég bara mjög spenntur fyrir honum sko. Gott tækifæri að fá að spila hérna líka bara heim á bænum sínum. Mjög gaman. Mér líst bara ótrúlega vel á þetta og bara gaman að geta verið hérna fullt af heimastrákum að spila saman. Akkurat. Þetta verður góð stemming. Ég veit að þið leggið ykkur 100% fram. Hér með sendum við ákall til borgbyggðinga allra að mæta á pallana og skila sínum. Auðvitað. Líst vel á það. Gangi ykkur rosalega vel. Takk fyrir það. Takk.